trying to make me think that he's not a vampire? Like, they're not going about it in a good way. Like, hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again. We're watching another episode of Wedding Plan. You seem to enjoy my first episode of Wedding Plan, so thank you so much for all the support on it. I am so happy that you actually do want to watch me react to this show, because after watching the first episode, I feel like it's going to be fun. I feel like it's going to be a very fun one. I don't know yet whether it's going to be a good show, but I think that it's at least going to be an enjoyable watch. I have theories, obviously. I mean, last episode was a bit of a car crash in terms of me actually understanding what was going on. I was so confused the whole episode. However, my current theories are, I think that it's an arranged marriage. I think that it's a marriage of convenience at the very least. They're clearly not both into it. So my prediction is arranged marriage. Not a prediction, but a hope. What I think would be so fantastic is if Yiwa was also gay. Like, I really don't think that's going to happen, but I would love it if we had a side GL couple. That would be so good. I feel like we would know about it already though, if that is what was going to happen. So I don't think that's going to happen, but that's my hope. And I also feel like I need to make it clear, I don't actually think that he's a vampire. At least I don't think that I do. I don't think that he's a vampire. I'm just really confused why they keep mentioning his cold hands. Like, I can't think of another explanation for why. Unless he has a medical condition. Maybe he has a medical condition. That seems more plausible than him being a vampire. But let's just get into the episode. นี่มันฟิตเนสนะครับคุณลมลุงทำอะไรครับ He's such a little shit. And like, I did forget last episode that he is friends with P.2. Clearly, the way that he chases after men is very similar. Clearly, Lom also likes the chase, but if he's doing all of this just because he wants the chase, that's so fucking messed up. We're not happy with him just yet. That probably is gonna change. Yeah, probably 2 episodes down the line, I'm gonna be like, oh my god, I love Lom. Now I'm like, no. Something needs to change here. I mean, at least he's not betraying his bride. So, there is that. He's got that in his favour. That should be the bare minimum, though. So. ไอ้เหนือมันเป็นอะไรวะ โอ้โหอีเจ๊ลงทุนเสือกว่ะสร้างกรุ๊ปใหม่ที่ไม่มีไอ้เหนือเลยวุ้ยไม่รู้จะเจ๊มาถึงมันก็ถอนหายใจขึ้น Oh, because คุณเจ้าบ่าวสุดหล่อบอกว่าอะไรก็ได้ he's got a massive crush on the groom. And this is what I'm saying. I feel really bad for Nua because Lom is like playing this game with him, yes. But Nua thinks that he's got feelings for a soon-to-be married man, and he feels super guilty about that. Which he should do. Like, Nua's clearly a good person, and Lom's making him feel really guilty for having feelings and like playing with him and being like flirting with him, and then being like, what are you on about? I wasn't flirting with you. ตกลงจะเป็นอะไร ไม่มีอะไร โอ้โหกล้าพูดก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหน้าบ้านเองดิ Yeah, you're being pretty สั่ง obvious. ดอกไม้ผิดสีอยู่เลยแล้วเนี่ยมาล่าสุดอ่ะมึงก็ขยันส่งรายละเอียดงานให้ลูกค้าผิดคนจนเขาต้องโทรมาด่ากูหาว่ากูเนี่ยจะไปจัดงานแซยิกให้เขา It's really like affecting Nua's life as well. Like, genuinely, I'm really upset about this because he feels so guilty about it that he's messing up at work. Like, it's really having an impact on his life that Lom is messing with him. Like, I genuinely feel really bad for him. Okay. โอ้ยไอ้เหนือใจเย็นๆสิวะขอให้ไป
ลองชุดเจ้าบ่าวในฐานะ No, เวดดิ้งแพลนเนอร์เอง he didn't though. ยังไงคุณยี่หวาก็ต้องไปด้วยจะใจสั่นเพื่อ And like, Nua thinks that he's being crazy as well because Lom's sending him all these signals, and Nua's like, I'm being crazy for thinking that there's something here and that he's flirting with me because he has a bride. But actually, Nua's not being crazy. I'm not happy. I'm not happy with the situation. I was happier knowing that Lom didn't have a girl. Like, I was happier knowing that Yua was accepting of it. But now I'm like, this whole scheme is still super messed up. นิ่งสงบสยบทุกเจ้าบ่าวนิ่งสงบ I don't think that's going to be the problem. You've already won him over. Too much, some would say. นิ่งสงบสยบทุกเจ้าบ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับ Did he get in the back? Oh, because he thought Yua was there. คุณหาอะไรเนี่ย เจ้าสาวครับ คุณยี่หวาแล้วครับ หาตรงนั้นคงจะเจอหรอกมั้ง หวาไม่ได้มากับผมครับ ผมมารับคุณคนเดียว คือผมเกรงใจอะครับ คุณวกรถมาตั้งไกล ถ้าเกรงใจก็ตอบแทนผมสิครับ With ตอ what? บแทนอะไรเหรอครับ คุณทานข้าวเช้ามาหรือยังครับ She's so flirty. Well, I mean, I know that he is intentionally flirting with ไปกันดี him, กว่า เดี๋ยวสาย but he's so flirty with him. เย็นไว้เหนือ เย็นไว้ นิ่งสงบ He's fucking feeding him as well. I feel like I need to like forget about the fact that, like, but I can't. I'm so not on board with it. Like every single time that Lom is doing something to like flirt with him or like have a sweet moment with him, like I can't enjoy their sweet moments because I'm constantly like, no, because Nua feels terrible about every single moment that they have. And it's making me feel bad about it. I started this reaction being like, I'm sure this show's going to be just a really enjoyable watch. So far, I'm not enjoying myself. I'm not enjoying myself. I feel stressed. I feel stressed for Nua. คุณลมร้อนไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรกางเกงผมหนา แต่ว่ามันเลอะหมดเลยอะครับ Oh my god, oh my god, oh my god, oh my ไม่ god. งั้นมันจะเป็นคราบแล้วก็จะซักไม่ออกนะครับ ผมไม่เป็นไรครับ แต่ผมจะเป็นแน่ๆถ้าคุณยังไม่หยุด ขอโทษครับคุณลม เจ็บตรงไหนไหมครับ Holy fuck. They keep getting themselves in like the most compromising situations. I don't even know what to say about what just happened. Like he was really aggressively rubbing just then. Like Lom is actually quite funny, where he was like, "If you don't stop, I'm not gonna be okay." I don't like Lom. I don't like him, but he is actually quite funny. And then he headbutts him. Like Nua's clumsy is what we're finding out. Nua is a bit of a mess, so it's not surprising that that's the reaction that happened. ไม่เป็นไรครับ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษ แต่ I mean, it is very ถ้าคุณ cute. รู้สึกผิดจริงๆ คุณช่วยป้อนผมดีๆหน่อยสิครับ They're so fucking close. ไม่ดีมั้งครับ Because he feels guilty. เจ็บจังเลย You Yeah. fucking One prick. time, you're He's so manipulative. ก็ได้ครับ แต่แค่ครั้งนี้นะครับ Oh. โอ๊ยขอโทษครับ พอดีมัวแต่มองทางอ่ะ กะไม่ถูกเลย He's biting his fingers. ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว โดนเจ้าบ่าวอ่อยขนาดเนี้ย Yes! ถ้ากูสงบได้กูก็ไปบวชเป็นพระ Yes! แล้ว 100%. He's clearly flirting with you. ตั้งสติไว้เหนือ You're not going insane, Noah. งั้นรีบกินดีกว่า He is ครับ 100% flirting with you. กี่ทีครับคุณลมกี่คำครับ
อร่อยไหมครับ คุณเหนือครับ กินอีกสิครับ คุยกับพ่อก่อน Noah needs to fight back. I know that Noah has got this fight in him, but at the moment, I think that he's like thinking that he's going crazy for thinking that Lom would be flirting with him. Noah needs to fight back. And yes, I know that Lom's his client, but Noah needs to step up and defend himself. เดี๋ยวครับคุณเหนือ What for? คุณลมมันจะทำอะไรครับ Oh my god, you've got something on your face. Oh, Noah. คุณลมคุณไม่ควรทำแบบนี้นะครับ นี่คุณกำลังจะ Why do you need to get so close? Well, I mean, I know that you're trying to flirt with him, and I know that's why you're trying to get ผ so มแค่จะ close, บอกว่า but คุณเลอะซ้อนน่ะ นี่ไง แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าผมไม่ควรอะไรนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ผม this ถูกกับของ this เย็น is นะ what I'm not happy ใช่ครับ with. แล้วมือคุณเนี่ยเย็นมากเลยครับ เหมือนกับว่า คุณลมเนี่ยเอามือไปอังกับแอร์มา What? ผมก็เลยสะดุ้งนิดหน่อยอะครับ Why are they mentioning his cold hands again? Am I going crazy? Like, why do they keep bringing up his cold hands? Why is this a thing? He must have a medical condition. Because he's not a vampire. Like, he's not a vampire. I'd love to know what everyone else's theories are on the cold hands. Or do you think that it's not a thing? Like, am I just the only one thinking that it's weird that they keep mentioning his cold hands and that there must be a reason behind that? Like, why else would they bring it up if there wasn't a reason behind that? I'm confused. Again, this is how I'm going to spend this whole series, isn't it? Just me being like, I don't know what's going on. I don't know what's going on. งั้นเดี๋ยวผมรีบไปติดต่อกับทาง Also, he did a ร้านก่อนนะครับ terrible job at wiping the saucer. รีบตามลงไปนะครับ ได้ครับ ไม่มีใครบอกว่าใจสั่นกับเจ้าบ่าวเป็นเรื่องที่ผิด แค่ใจสั่นเหนือไม่เป็นไร It's not just a flutter, and you're not going to be fine because he's going to continue to flirt with you. He's not going to stop. He's crazy about him. Which, fair. Yeah, I get it. Noah's adorable. เป็นนมมากนะไอ้ลม Yeah, you are. Okay, he's redeemed himself slightly there. Like, I'm glad that he, like, obviously it's a very small boundary, but I'm glad that he respected that boundary at least. In that, like, it would have been an indirect kiss, really, if he'd have licked his finger after touching Noah's mouth. And, like, I think that it's nice that Lom's like, no. Our first kiss is going to be a proper kiss, not an indirect kiss. It's the small things. Like, we're having to take the small victories with Lom. We really are. ท่าทางคนเจ้าบ่าวจะมีความสุขนะเนี่ย You have a partner, right? Oh my god, she is gay. Oh my god, oh my god, oh my god. My dreams have come true. We do have a GL side couple. ตีน I'm so happy. ตีนแฟนเรียนกำลังจะแต่งงานนะ ใครจะสบายใจลงอ่ะ ที่เห็นแฟนตัวเองกำลังจะแต่งงาน แถมกับผู้ชายคนอื่น So ด้วย cute. โธ่พี่ลมไม่ใช่คนอื่นซะหน่อย แต่เธอจะให้ลีนสบายใจลงได้ยังไงอ่ะ Fair. ลีนอยากเห็นเธอใส่ชุดเจ้าสาวนะ Aww. แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ พี่ขอโทษแต่ลินก็รู้นี่ว่าพี่ยกเลิกงานแต่งนี้ไม่ได้อะ Watch. ลีนรู้ดีเลยด้วยไอ้คนขี้โกงนิสัยไม่ดี เอาแต่ใจ มาแกล้งพี่ทำไมอ่ะว่าพี่ด้วยว่าพี่ทำไมเนี่ย ก็เพราะเธอรู้อยู่แล้วไง ว่าสุดท้ายลีนจะใจอ่อนอ่ะ ก็พี่รู้ These ไง two are ว่า cute. คนที่เข้าใจพี่ดีที่สุดคือใคร ตามใจพี่ยังตามใจพี่ยังนะตามใจพี่หรือยังตามใจพี่หรือยัง
ใจยังจะตามใจยังนี่ตามใจยัง มาไม่ได้แล้ว So, I mean, obviously I understand a little bit more มา now, ไม่ได้แล้วอ่ะ but I still don't understand. It must be an arrangement. ว่าวันเนี้ยหวาจะไม่มาลองชุดกับเรา ผมจะลองคนเดียว แล้วผมบอกคุณเหรอครับว่าหวาจะมา No, ก็คุณบอกเองว่าคุณยี่หว่าจะ no, he didn't. You said it. คุณยี่หว่าจะตามเราไปที่ร้านใช่ไหมครับ มานั่งข้างหน้าสิครับ ผมขอโทษนะ คุณขอโทษผมทำไมครับ Because he's made you feel uncomfortable. He should be apologising. Not like this, though. Oh my god. มองว่าน่ารักลงได้ไง Because he wants you to think he's cute. ผมเองก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันครับ แต่คุณยี่หว่าจะมาลองชุดแน่ๆใช่ไหมครับ ครับ ภายในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเขามาลองกับเพื่อนสนิท Her best friend. Her หวา girlfriend. เขามีแบบชุดในใจอยู่แล้ว นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ He's constantly touching him. ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ผมแย่แน่เลย ส่วนเรื่องชุด ผมไว้ใจคุณ This is too much. ผมว่าเราอย่าพูดกันเยอะเลยครับ รีบลองชุดกันดีกว่า Like, right, I don't understand what Lom thinks is gonna happen. I mean, I don't understand what's gonna happen. I can't see them getting together until Nua finds out that Yiwa has a girlfriend. That Yiwa's okay with it. With what we've seen of Nua struggling with this at the moment, I can't see Nua going there when he thinks that he is cheating. So I don't understand what Lom thinks he's achieving here. Because, yes, it's like a chase, but it's not going to get anywhere until Nua finds out the truth. I mean, I fucking hope that it's not. All of his flirting at this point, I mean, it is kind of getting him somewhere because Nua has a massive crush on him that isn't going away. But I feel like if I was Nua, I'd be kind of pissed when I found out that Lom has essentially been lying to him this whole time. Like, I don't think it's going to go down well. I don't think that this is a great tactic to start in a relationship with someone. He should have picked a different wedding planner. Like, I know that he thought that he could use this to get close to Nua, but I don't think that this was the play. Maybe it's just me. Do we like it? I don't think we like it. Do we like it? ชุดต่อไปเลยครับ Yeah, no. Yes. I like this one. ชุ Yeah. ดต่อไปเลยครับ ต่อเลยครับ Not even opening the door. ชุดต่อไปเลยครับ ต่อเลยครับ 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 แค่ร้านแรกก็เหนื่อยแล้วเหรอครับ ร้านแรกและร้านเดียว Yeah. ถ้าวันนี้ผมได้ยิ Bloody นคำว่าต่อ hell. จากปากคุณ He's trying on about 20 different ผม suits. สาบานเลยว่าจะพังงานแต่งตัวเอง คุณไปปริ้นมาตอนไหนเนี่ย ความลับทางอาชีพครับ I mean, he is pretty good at his job. ในทุกสถานการณ์ I mean, at the moment he's not because he's distracted by Lom, but I do think that he is very good at his job in สรุปคุณชอบ general. ชุดไหนล่ะครับ คุณชอบชุดไหนล่ะครับ I mean, fucking Noah's already picked out his top 5. Like, make a fucking decision. ผมว่าก็ดูดีทุกชุดเลยนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนหล่อ ใส่อะไรก็ขึ้น ไม่เข้ากับรูปร่างของคุณด้วยครับ True. แต่ว่าถ้าถามความเห็นของผมว่าชุดนี้ครับ ผมชอบชุดนี้เพราะว่ามันเสริมไหล่คุณ แล้วก็ทรงของชุดเนี่ยมันเข้ากับรูปร่าง Bloody hell, Noah. อ๋ออีกอย่างข้อดีของร้านนี้เนี่ยมีผ้ากับสีให้เลือกหลากหลาย Lom is like falling so head over heels in love. นี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย Yeah. ไหนดูสิ That was the best one. I mean, yeah, that was the best one. ผมบอกแล้วไงว่าผมเชื่อมือคุณ
แล้วผมก็เชื่อสายตาคุณด้วย แล้วผมก็ดีใจนะ That you think he's handsome. ดีใจอะไรเหรอครับ ที่คุณมองว่าผมหล่อ There's no need to get this fucking close. I mean, there is. You tried to woo him. And unfortunately, it's working. หน้าตาแบบนั้นจะให้กูบอกว่าขี้เหร่ลงได้ไงวะ ไหล่ก็กว้าง หน้าก็คมจ้างกูเป็นแสนอ่ะกูยังพูดไม่ลงเลยว่าขี้เหร่อะ มึงหมายถึงใครอ่ะ The groom. น้อง ขออีกแก้วหนึงครับพระเอกซีรีส์แม่งทำผมปาดข้างนี่นะเว้ย หล่อชิบหาย อ๋อ กูก็นึกว่าคุณลง Yeah, he was. So everyone knows that he's got a crush on Lom. สเปคมึงทั้งนั้น ก็เขาอ่อยกูนี่หว่า Yeah, he did. ไอ้ไพ่เจ็บนะเว้ย He did clearly flirt with เป็นที่มึ him. งนะ คือกูอ่ะ แค่จะบอกมึงว่า คนเราอะนะ การที่จะไปชอบคนที่เขาหล่อ แล้วเขามีเจ้าของแล้วอะมันไม่ผิดเลยเว้ย แต่มันผิดตรงที่มึงเนี่ยไปมีใจให้กับเขาไง He has already fallen for him. เพราะว่าเพื่อนกูมันเก่ง กูรู้น่ะ That's why he's struggling so กู much. คงไม่ได้ไปหาเขาส่วนตัวหรอก ชอบทำตัวน่ารักเลี่ยร่าแบบเนี้ย ใครๆเขาก็ถึงได้มาตกหลุมเสน่ห์มึงอยู่นี่ไง Lom. Oh my god, it's taking him to a fucking hotel. This is not going to end well. Like, this really isn't going to end well. ทำอะไรอ่ะ เสกคาถาเพิ่มความแข็งแกร่งให้ใจ จะได้ไม่ He อ่อนแอ needs it. พี่ลมเห็นหน้าเลขาพี่ไหม ตอนที่หวาบอกว่าจะไปค้างที่คอนโดพี่นะ ทำตาโตกันใหญ่เชียว นี่ถ้าเขารู้ความจริงว่าเนี่ยไม่ใช่ห้องพี่เนี่ย ไม่รู้จะทำได้ยังไงนะ ใช่ นี่ขนาดอยู่คอนโดเดียวกันแท้ๆนะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ ก็พี่ไม่อยากมาขัดเวลาความสุขของเรา2 คนนี่นะ แล้วพี่อะต้องขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยนะ พี่ลมเองก็ทำเพื่อพวกเรานี่ และเพื่อครอบครัวที่ไม่เหมือนใครของพี่ด้วย If they're trying to make me think that he's not a vampire, like, they're not going about it in a good way. Like, it's all, like, super mysterious, like, his unique family, his cold hands. Like, what? พี่ลมกำลังรอสายใครอยู่หรือเปล่าYes. แบบคนที่ชื่อเพราะอย่างน้ำเหนืออะไรแบบนี้ Namnua. ดิ้งแพลนเนอร์ที่เคยเล่าให้ลินฟังหรือเปล่านะ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้สูงนะ แต่น่ารักตาใสวิบวับ That's, yeah. แล้ว That's a fair way to describe จริ him. งใจไปสักทุกอย่างเลยทำหน้าน่าสงสารสุดอ่ะ เราก็อย่าไปแกล้งคุณเหนือแบบนั้นสิ พี่โลมาแกล้งมากกว่าหวายอีก Yeah, you do. ตีหน้าเป็นยักษ์ในห้องประชุม แน่ อยากให้เขาสนใจเหรอคะ เรานี่นะ ขอมือหน่อยค่ะ แม่หมอยี่หว่าจะดูดวงชะตาให้ พี่ลมชอบคุณน้ำเหนือใช่ไหม เฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้วแม่หมอฟันธงเลยค่ะ She's taking the piss out of you. ว่าชอบมาก แม่หมอเนี่ย น่าจะดูทีวีเยอะไปนะ Nua? ยิ้มแบบเนี้ยลินคงไม่ต้องหึงหวากับพี่ลมแล้วใช่ไหมคะ Yes, you can. เขาคงไม่มาชอบว่าที่เจ้าบ่าวแบบพี่หรอก ขอบคุณครับ You're just taking him out on a series of dates. Like, at this point, you two are just dating. ไหนมึงบอกว่าจะไม่อยู่กับเขาตามลำพังแล้วไง Yeah, วะ you were. ในที่สุดนี่เราก็ได้ห้องจัดงานเลี้ยงสักทีนะครับ คุณดูดีใจมากเลยนะครับเนี่ย ดีใจสิครับ ดีใจมากเลยแหละครับ He is so fucking cute. Oh, คุณเห baby. นือเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ ก็แค่คิดว่า He's like...
he's so easily played. Like, I feel so bad for him because he keeps falling into Lom's traps. Like, every single time Lom, like, sets it up and Nua just, like, completely falls for it. Every single time. ดีนะครับ เหมาะกับการจัดงานแต่งเล็ก คุณเนี่ยคิดเรื่องงานได้ตลอดเวลาเลยนะครับ No. He wishes he only had work on his mind. ที่เนี่ยร้านโปรดผมเองครับ ๆ พูดถึงเรื่องอาหารงานแต่ง เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังได้ไหมครับ วันนี้เนี่ยผมเหนื่อยกับเรื่องงานแต่งมาเยอะละ ไปดูโรงแรมแค่2-3 ที่ทำมาเป็นเหนื่อย ผมเหนื่อยแล้วกัน แต่ผมอยากรู้เรื่องของคุณมากกว่า It's a ผม day. เหรอครับ This call it Sure, what, Kunahab. call it whatever the fuck you want to call it. Celebration. อ๋อ It's a ก็ date. ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เหงาไหมครับ เหงาอะไรล่ะครับ งานยุ่งจนไม่มีเวลาให้เหงาแล้ว That's not true. คุณดูรักงานนี้นะครับ Hmm. ใช่ครับ ผมรักงานแต่ง ครับ จัดเอาหน้า จัดเอาหน้าสื่อ แต่ท่ามกลางอีเวนต์หลาย ๆ งานเนี่ย งานแต่งมันมีความสุขอยู่ในนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าแขกในงานจะจำว่าอาหารอร่อยไหมหรือว่าของชำร่วยคืออะไร แต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะจดจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับผมชอบจัดงานให้คนมีความสุขนะครับ This is so cute. Like, as much as I don't like the way that Lom is pursuing him, because I actually think that it is making Nua feel uncomfortable, it's really cute that he's, like, got Nua to talk about something that he clearly loves. It's a very sweet date, and Nua is just wonderful. Like, he clearly just loves love, and he deserves love more than anyone, and like, I'm so happy that he's eventually gonna get it, but I'm just like kind of annoyed about what's fucking happening at the moment. No wonder he's feeling so conflicted, because he clearly like respects marriage and like loves weddings and loves love so much that it's no wonder that he doesn't want to come between them. But you're not coming between them, baby. He's playing you. Well, I mean, like, that makes it sound really bad. But, like, he's lying to you. He's not getting married. He's wildly in love with you. ชอบคุณ ครับ อ๋อเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ ดูรักกันมากเลยนะครับ ครับ รักหวานมาก I believe that. I believe that he does love her very much. But เหรอครับ not in a romantic way. They're walking so close to each other. Like, they're just like drawn to each other, like they can't stop touching each other. พามาเดินย่อยครับ ด้วยการมาเดินริมแม่น้ำนี่นะครับ เวลาที่ผมมีเรื่องให้คิดเนี่ย ผมมักจะมาที่นี่แหละ มองแสงไฟตามทางเดิน นั่งรับลมแบบเนี้ย แค่นี้ก็เหมือนเรื่องกลุ้มใจจะปลิวหายไปหมดแล้ว ในเมื่อคุณบอกว่า อยากรู้จักผม ผมก็เหมือนกัน คุณลม คุณรู้ไหมว่า Yeah, he is aware of that. Yes. He's doing it intentionally. Oh, Noah feels so bad about it. That's what's like, oh. They look really good together though. Like, they do genuinely look very good together. But, like, he's so upset about this. It's really getting to him. มึงอกหักเหรอ Yes. ยังเว้ยยังไม่อกหัก ยังไม่ได้อกหัก ว่าแต่งานคุณลมเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย Yeah, speaking of your heart, how is
Lom's wedding going? Yeah. I mean, yes, your heart potentially at this point is still intact, but it's not yours anymore. Like, you've given your heart to Lom at this point. Lom is holding it in the palm of his hand, and I think he's gonna crush it unintentionally. I can't see things going well when this all falls apart. แบบดี Ah, you are. That's unusual. สวัสดีครับคุณยี่หวา นั่นคุณน้ำเหนือเป็น wedding planner ของน้องยี่หวาใช่ไหมคะ Who's this? แม่เป็นคุณแม่น้องยี่หวา Ah. พอดีว่าแม่อยากทราบความคืบหน้าของทางน้องยี่หวาเองก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้แม่ฟังเลย So the parents are invested in this. ได้โรงแรมแล้วใช่ไหมคะ สักครู่นะครับ ทางคุณทราบจำนวนแขกแล้วใช่ไหมคะ จำนวนแขกเหรอครับ 500. อ๋อครับ คุณลมแจ้งมาที่ Bloody hell ครับ It's just getting bigger. ครับ ยังไม่ตายครับ โอ๊ยตายแล้วแม่คุยกับแม่ของลมแล้ว ที่ประมาณ1,000 คนนะคะ How big is this fucking wedding? 600 คนได้ยังไงคะ งานแต่งของลูกชายลูกสาวคนโตของบ้านเนี่ยนะแบบนี้จะทำยังไง แม่ไม่ยอมลดจำนวนแขกของแม่หรอกนะ คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาวิธีแก้ไขให้เลยครับ So now we know who is the driving force for this wedding. It's the parents. เย็น เย็นหนอ ไม่ด่าหนอ เย็นได้ก็บ้าแล้ว Of course you can't. คุณลมทำไมคุณไม่รับสายผม ผมโทรหาคุณตั้ง3 วันนะ 3 days. นี่คุณมีโทรศัพท์ไว้ทับกระดาษหรือไงอ่ะ นี่คุณ Bloody hell, เรื่ Noah. องที่แม่คุณยี่หวาโทรมาบอกเรื่องจำนวนแขกในงานแล้วใช่ไหมครับ ในตอนแรกคุณบอกว่าอยู่ที่600 คนทำไม Someone's got this. I mean, I think that Llama's gonna be melting at this point. Like, I knew that Noah had fight in him, but you should have been fighting about the fact that Lom's clearly been flirting with you. But okay, I'll take this. I'll take anything at this point. ผ่านคนได้อะและที่สำคัญ ผมโทรหาคุณตั้ง3 วัน คุณไม่รับสายผมเลยอ่ะ นี่คุณสำนึกไหมว่าคุณกำลังจะแต่งงานนะคุณลม ถ้างานนี้มันล่มไม่เป็นท่า มันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของผมนี่มันจะเสียหาย แต่บริษัทผมก็จะเสียหายไปด้วย You done, คุณรู้ baby? อยู่แล้ว ตอนที่ไปกับผม ว่าห้องจัดงานเลี้ยงอ่ะมันรับได้มากสุด800 คน ถึงเปิดโซนสวนเพิ่มไปอ่ะมันก็ได้ไม่ถึง1,000 ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเห็นงานแต่งนี้มันเป็นยังไงอ่ะแต่คุณกำลังจะแต่งงานนะครับคุณลม ถึงคุณไม่ชอบเรื่องยุ่งยากมากแค่ไหนอ่ะคุณก็ต้องทำ True. การแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องของคน2 คน แต่มันหมายความว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับครอบครัว Oh, he knows that. That's the only reason that they're getting จำนวนแขก married. ในงานคุณก็สรุปของคุณเอง แล้วพอมีปัญหา มันก็คือผมที่ต้องคอยรับผิดชอบ นี่คุณจะไงคุณก็รีบว่ามา ไม่ใช่มายืนเงียบอยู่แบบนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่หมอดูนะ ที่จะได้รู้ว่าคุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะ I mean, I think Lom is enjoying standing this close to you with you shouting at him. Like, I think Lom's into it, to be honest. I think that's why he's not saying anything. หรือว่าต้องให้ผมง้างปากคุณที่ปากผมคุณถึงจะยอมพูดเนี่ยฮะ How are you going to loosen his lips, Noah? Oh. You started something here that you aren't ready for. You are not going to kiss him. คุณพูดเองนะ No, you are not. No, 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 no. No, I'm not on board with this. Noah feels bad enough as it is. I mean, Noah's just stunned at this point. Like, he's not even reciprocating this kiss. Push him away. เมื่อก่อนคุณหนูยี่หวาเนี่ย
ทำอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง ก็พี่มีครูดีนี่นา At least we've got like a cute comfort couple next to the stress that is Lom เรื่ Nua. องอะไรเหรอ แล้วถึงมั่นใจว่าพี่ลมชอบคุณน้ำเหนือล่ะ แต่ก็จะมีแค่เวลาเดียวที่มือเย็นเจี๊ยบ Oh. เวลาประมาทตอนอยู่ใกล้คนที่ชอบไง Oh, okay. We finally got an แค่พูดถึงก็ explanation. เวียนแล้ว รู้เลยนะว่าพี่ลมมาชอบคุณน้ำเหนือมากแค่ไหน ก็เหมือนที่ That's really พี่ชอบ cute. ดีไง ติ้งต้องเรา ตีพี่ทำไมอ่ะ รางวัล You all told me that I'd get all my answers to my questions this episode. And yeah, to be fair, most of my questions have been answered. I'm glad that we got an answer to why they kept mentioning the fact that his hands were cold. It's actually super cute that, like, Nua keeps being like, your hands are so cold. And the reason why is because he gets nervous when he's around him because he likes him so much. Like, that's super adorable. Like, here was me thinking that he's a vampire, and it's it's actually just a really cute reason that his hands get cold. And it's only with Nua. That's so fucking cute. Also, it's clearly like a family thing. They're clearly getting married because of their families. And I reckon it's probably because obviously Marine said that he was doing it for their benefit. So maybe the family's not okay. Like, maybe Yiwa is trying to hide the fact that she's in a relationship with a woman. Maybe because obviously, like, Lom and Yiwa left Lom's business together as well. Maybe Lom is also hiding the fact that he's gay. I can't believe he fucking kissed him. I'm actually, like, kind of annoyed about the fact that he kissed him. It was too soon. In my opinion, it's too soon. And I just feel so bad for Nua. Because I feel like Nua clearly feels terrible about what's happening between them. I mean, at least now Nua knows that he's not going crazy. Because I think at some points Nua has been like, I'm going insane because I think that he's flirting with me. But how could he be flirting with me? Because he's the groom. No, you weren't going insane, baby. Lom has been aggressively flirting with you from day one, and now he's just kissed you. I just am very worried that Nua is going to feel even worse now, and I hope that he finds out soon about the fact that they're not getting married. Well, they are getting married. About the fact that, like, Yiwa is dating a woman. Like, they're not dating. Yes, they are getting married, but it's just a marriage. Like, they're not actually in love with each other. They're not in a relationship. It's just a marriage. But I felt so stressed this episode. Maybe it's me. Maybe I'm thinking too much into it and I need to calm down. But I hope that you enjoyed my reaction anyway. I am planning to upload my reactions to Wedding Plan every Sunday. So if you want to catch my reaction to Wedding Plan, then be sure to subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it. And I will see you next time.